Tabuk bakery o iko cake langna nai tongo. Tam khai tong nai bo jaga thang tong, aro thangwi phunukgano. Bubono twlangma sano nai tong ta. Bubo naithokno naiphai de. Bini birthday ni cake ralainai chwng tini. Bo jaga thang nai di, bo jaga cake rana bagwi thang. Oro kisa patties rok nai tongo, patties rok twlangnai chana bagwi. Chini abo birthday plus mini picnic bo ta. Aro thangwi malaiano do. Bai akau baiwi rwana rilaisinai je jaga thana jaga o, aro thangwi phunuk siwano do. Je jaga thana jaga o. Sogwi yakhai phunuk siwano ta. Mirinda paina thang Mirinda. Cake nakha, cake, cake. Omo khai Monu Valley, iko cha bagan. Omo khe bongni industry. Chwng o jaga no phaio, sakphaikha, hwnkhe tabuk jaga no jolai tongo ta. Chini cake cutting khwlaina rok. Yang thok yang ta yang ni phaikha. Yang khe kaham khe nukha. Ha? Rarung. Mani nahadi. Ko. Ha? So, chwng sokpaikha tabuk borok. Tang bai khamo kono. O, sokpai laikha tei kaisa jaga, thajing buthangma jaga wng sukliya. Tak iko takha o jaga o. Tak chini Mister Birthday, belated birthday. Bini birthday lai thaka haiphano bono cake cutting khaijakya kosong hinwi. Tini khai planning khlaikha tei kisa. Hwnkhe birthday plus just mini picnic khaijak kha tabuk. Hwnkhe so naithok norok phunukgwi norokno cake cutting khai phuru. Bai. Ai Jingkur, dodi dodi dodi, hor wngna nai tongkha bwle. Yango khulok tongo gate. Oh, gate phung, sorry, cake. O saka jeri de. Iko chini birthday cake khulok tongkha, Jingkurni birthday cake. Jingkurni birthday cake. Hari, chini cake stand bo jaga o nahadi. Totik. Happy birthday, Jing. Birthday, Jingkur. Happy birthday, Jingkur. Happy birthday, Jingkur. Happy birthday to you. Clap, clap. Cake charlai tongo, tuklaiwi. Terkha, terkha, tukdi buku kisa. Terkha, terkha, photo buku na. Tangoi. Khibri siri pong abo. Tane? To non ma sari manta. Ne. Ang rao yak ne. Thank you. Kaka. Toko, toko, toko de. Lachi chak lai manchi. Teka yang. Photo buna dodo na de. Ka. Hapsana sama aso. Kolok khasi bude. Packet khai kaisa aboni bagwi ton ton. Bor packet khina. Mo da thabai tong thai gumna. Hingke hapsana sa nogo thangka. Chalai tei ko bagwi thang kuri da. Khai patties rok kisa chagranai. Motam patties chicken da na veg. Chicken patties, hingke yang kha Mirinda. Yang photo, photo. Ereng yang tongo na re, photo, photo bujago. Cake, oi, patties chakna. Aha, aha. Photo budi te ba ano bo. Tane hai. Ang phone tam ta thoka, hal bo thoka. Ang camera ham lang tak sinugo. Ang phel logo. Hai, bukhuk tang tong la wa tero. Sike tong me da. Aro cold drink khorok tong. Tam nung ya ka ka nung nung ni. Iko bono birthday ni cake rok rohorna nailai tongo, yang tei bo laio, hwnkhe bono bo chari wano hinwi. O soi. Chwng simi chabai ya, cold drinks rok, patties rok, cake rok, tak bono ri rohorbai nai bo chai se tongo. Whose birthday today? His birthday. Thank you. Happy birthday. Sal thaka ba, eko camera bo tamo hai wng thaka. Takhai hor wng thaka, nahari sal thang thaka. Takhai chwng nogo thalai sinai. Cake rok chabai khe ba, tak boro thangwi buthakjakno naigrana, hwnkhe phunukgana ta. Kuai rok kisa chana. Bazar kisa hapjak ko, tam sanani kisa nai akowi mwkhwtwng rok pai tlangrana. Chwng bazar bisingo muya thabadia nagana hwnwi muya thabadia chana hwnwi. Bazar o him tong. Moso paigrana kisa. Kunchi chana kwrwi kha, tam chitlang sinani omo. Kunchi chana muchung. Tei kwrwi khe tlangan hinwi nai nai lai. Nogo phai sok paikha, bazar hati rok khaya koi, hwnkhe dress rok change khaya koi, yakung yak rok suklai pai baikha, hwnkhe tabuk fresh khai norok bai kisa malna phai pikha ta. Hwnkhe lengkha, hwnkhe kisa eko tabuk kisa rest khainai, kisa rokoi tongnai, hwnkhe aboni pore khe mami rok songwi nai, hwnkhe ta kisa rest khai signa kho ta. Hwnkhe tini vlog rok tei khai manglakha, lengma hai wng tongkha. Mami songma rok tam khai horogo tei phunuk manglakha hai ma tongo ang. Hwnkhe tini vlog oro mwthak suano, next vlog rogo malai phiyano ta. Norok naina ta pokdi ta, tei subscribe rok khaina ta pokbaidi. Hwnkhe tata, aswk twi nang sinai.